إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Miŋ ye Alkuraanoo fariyandi ite kiilaa ɲiimaa kaŋ, a be i murundi la le ka taa laahiduloŋ kaŋ. Ate ka a fasari ko wo lemu kiilaa ɲiimaa le ɲanta naa la, Annabillahi Isa wo le, bari ate aslan Yahuudoo lemu a ti. Yahuudoolu duŋ aslan wolu daa maŋ tara Isa la kuwo. Ɲiŋ Abdullahi bin Saba, ɲiŋ naata ke a la diyaamoo fanaŋ ti biriŋ a be Misira. A ko annabiyomoolu bee timmandiraŋo mu kiilaa ɲiimaa le ti. Anduŋ kiilaa ɲiimaa ye woosiyoo dii ko Aliyu le ɲanta ka sii a kooma. Aliyu le fanaŋ woosiimoolu bee timmariŋo ti, baawo kiilaa ɲiimaa mu kiilaariyamoolu bee timmandiraŋo ti. A ka muluŋ ko niŋ miŋ ye korosiroo ke, i ye a jiibee baluwo be ɲaamiŋ wo waatoo, i hakkiloo taamandi baŋ, i ye a jiibee Irak be ɲaadii, Basra be ɲaadii le, Sham be ɲaadii le, Madina be ɲaadii le, Makka be ɲaadii le. Ɲiŋ dinkiraalu kuwolu minnu be ke kaŋ jee waatoo, doo bi jee, m bi naa muru ne kiliŋ kiliŋ naalu kaŋ janniŋ ŋa saata. Bari bii n lafita ka daamiŋ yitandi ali la. Siloolu miŋ ye a loŋ ko maralilaalu ye wo le soto ɲiŋ kaliifaalu koolaa, i ye i faŋo yitandi moolu la ɲaamiŋ. Maralilaalu minnu ye moolu mara, doolu be i kono, wolu ka i faŋo je ko itolu mu ظلال لله سبحانه وتعالى. A ka muluŋ ko i te futa la noo Ala la fo niŋ i tambita niŋ itolu la. Doolu be i kono wolu ko i faalu, minnu ye mararoo ke janniŋ itolu bi naa la, wo faalu la siloo wo le be nooma la. Anduŋ moo bee be bula la i noo kaŋ, hani diinoo faŋo jaatoo kono, niŋ itolu faalu la siloolu la. Bari ɲinnu muumee bee tu, ɲiŋ kafu fuloo bee tu, i ka a je le ko, Mansa Tallaa ye itolu le tomboŋ, itolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko moolu ɲanta i faŋo majii la i ye le. Wo noo naata yitandi baake, sako kabiriŋ lonnaa dantaŋ naata, m bi naa i la kumoolu fo la ɲaato le, i ye hadiisoo doolu taa ka wolu farilayandi ko, moo ɲanta le diyaa kuyaa, i ye ɲaatonkoo ɲiŋ, i ye soŋ a la hani i ye a tara a ye kuu jawoo le ke. Kaatu miŋ bi jee wo le mu, wo ɲaatonkoo, itolu miŋ be siiriŋ a daa la, i lafita miŋ na wo le mu, wo ɲaatonkoo ye itolu jiibee. A ye itolu je. A ye itolu ke wasita ti, jooranti miŋ ye a loŋ ko a be tara la itolu niŋ moolu teema. A ka muluŋ ko ɲiŋ ne mu alihaaloo ti, miŋ ye a loŋ ko n na ɲiŋ walaadaalu be i ɲaatiliŋ na ka taa miŋ kaŋ. Minnu be ɲiŋ lamoyi la, i kana ɲiŋ lamoyi ko n ka n fansuŋ kumoo le fo, anduŋ i kana ɲiŋ lamoyi fanaŋ ko ɲiŋ maŋ ɲaŋ ka fo, baawo minnu ye a ke moo ɲiimaa baalu le mu, moo buuɲaariŋ baalu le mu wolu ti, moo maŋ ɲaŋ ka kuma fo wolu la. Hani, a ɲanta le ka fo, a ɲanta le ka fo kuu le miŋ ye a loŋ ko a keta, anduŋ a la foo fanaŋ ɲanta miŋ sabatindi la n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye diinoo topatoo, i ye ɲaatonkayaa ke diinoo kono, i mu kee kende baalu le ti, wo le ye a tinna i loota wo loo dulaa ɲiimaa to. M be Ala daani la fo Ala si n niŋ ali mantaa beŋ, n niŋ walaadaa kotee ye naa beŋ. Ɲiŋ ne mu, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.